Фыранктӕм цӕстдарды геоинформацион системӕ сифтонг кодтой цӕгатирыстойнаг ахуыргӕндтӕ. Уый руаджы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕныны куыстуат цифровизацигонд ӕрцӕудзӕн. Уыимӕ ма пайда уыдзӕн экспедициты рӕстӕг дӕр сӕрмагонд куыст кӕнын ӕмӕ сырдты хъуырылдаргӕ цӕгтӕ, стӕй камерӕты бӕрӕггӕнӕнтӕ иртасын. Уый тыххӕй фехъусын кодта экологи ӕмӕ эволюцийы институт ӕмӕ куыстуат Русгидро-йы сӕрмагонд проекты разамонӕг Артур Алибеков. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног системӕ сфидар кӕныны тыххӕй ӕрхъуыды кодтой сӕрмагонд программӕ дӕр. Уый фӕрцы цыдӕриддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис, уыдон иугонд хыгъдмӕ цӕудзысты. Ахӕм гӕнӕнтӕ ахаддзысты куыстӕн йӕ рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕныныл. Цифровизацигонд цы иртӕстытӕ ӕрцӕудзысты, уымӕн хатдзӕгтӕ кӕндзысты ӕндӕр специалисттӕ дӕр. Геоинформацион системӕйыл бакуыстой Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ программӕйы кусынц фӕлварӕны хуызы. Уыимӕ ма специалисттӕ фӕнд кӕнынц видеоцӕстдарӕн камерӕтӕ раивын. Уыдонӕй базилдзысты 75-мӕ. Уыцы экспедици хъуамӕ фӕуа октябры кӕрон. Артур Алибеков ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Франк Эльбрусы ссарыныл дӕр сӕ ныфс дарынц. Уый 2017 азы иннӕ фыранк Волнаимӕ рауагътой ӕрдзмӕ. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй 2020 азы фыранкты нымӕц фӕфылдӕр кӕндзысты. Сочийы центрӕй ӕрбаласдзысты фондз фыранчы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕртӕйы дзы рауадздзысты Кавказы биосферон фӕдзӕхст раммӕ, иннӕты та Цӕгат Ирыстоны ӕрдзмӕ.